Ko te kitea o Paria, ko te kupu tēnei a te Ariki a Ihowa mō Eroma. Kua tae mai he kōrero i a Ihowa kua oti anō he karere te ūnga ki ngā tauiwi. He mea whakatika, kia whakatika atu hoki tātou ki a ia ki te whawhai. Nāna kua oti koe te mea e ahau kia iti i roto i ngā tauiwi, nui atu te whakahāwea ki a koe. Kua oti koe te tinihanga e te whakapehapeha o tōu ngākau. E koe e noho nā i ngā kapati o te kāmaka, kei runga ana tōna nohoanga e mea ana i roto i tōna ngākau, Ko wai i whakahoki iho i ahau ki raro ki te whenua? Ahakoa e rite tōu kakenga ki tō te kara, ahakoa e hanga e koe tōu kohanga ki ngā whetū, Ka whakahokia iho koe e ahau i reira e ai ta Ihowa. Me tae e Kaitahae ki a koe he kaipahua ranei te po taukiri e tou ngaromanga. E kore ranei ratou e tahae kia mahara ano nga mea ma ratou, me tae he Kai whakawhaki karepe ki a koe, e kore rānei ētahi karepe e whakatoea e rātou? Taukiri e, te rapunga atu o ngā mea a Ehou. Te kimianga o ana mea ngaro. Ko ngā tangata katoa o tōu kawenata, kua riro koe i a rātou tae rawa ki te rohe. Ko ngā tangata i mau nei tā rātou rongo ki a koe, kua tinihanga ki a koe. Taea ana koe e rātou ko te hunga i kai i tau taro, kua tākoto i a rātou he mahanga ki raro i a koe kāhore e mātauranga i a ia. E teka ia nei, e ai tā Ihowa ka kore i ahau i taua rā. Ngā tangata whakaaro nui i roto i Roma Me te mātauranga o te maunga o Ehau, ā, ka wehe o māroherohe te mana. He mea e hatepea atu ai ngā tangata katoa o te maunga o Eahou, tukituki rawa. Ka taupōkina koe e te whakamā i utu mō te mahi tūtū ki tōu teina, ki a Hakopa, ka hatepea atu anō koe āke, āke. I te rā i tū, hāngai mai ai koe i te rā i whakarawa ai ōna rawa e ngā tautangata, i tāpoko ai ngā tangata iwi kē ki ōna kūwaha. I kōkiri niu ai mō Hiruharama, i rite rawa anō koe ki tētahi o rātou, otiia kaua koe titiro ki te rā o tau teina i te rā o tōna aituā, kaua hoki koe e koa ki ngā tama a Hura i te rā o tō rātou whakangaromanga, kaua hoki e whakanuia tō māngai i te rā o te raru. Kaua e tomo ki roto ki te kuaha o taku iwi i te rā o tō rātou aituā i rā. Kaua koe e mātakitaki ki tō rātou matenga i te rā o tō rātou aituā, kaua anō hoki koutou e pāringaringa ki ō rātou rawa i te rā o tō rātou raru. A kaua koe e tū ki te pekenga o te ara o te hatepe i ona morehu e mawhiti, kaua hoki e tukua ona morehu i te ra o te raru. Kua tātā hoki te ra o Ihowa ki nga tauiwi katoa ka rite ki tou i mea ai ka meatia ki a koe ka hoki tou utu ki runga ki tou mahunga. Ka rite hoki ki tā koutou inumanga i runga i toku maunga tāpu. Ka pēnā anō te inu a ngā tauiwi katoa āke nei, āke nei, inā, ka inu rātou, ka horomia anō e rātou, ā, mea te, ā, me te mea i kore rātou, otiia tērā anō ngā mea ka māwhiti i Maunga Hiona. Ā, ka tāpu tērā, ka riro ō rātou ahi i te whare o Hākopa. Ā, i ahi te whare o Hakopa. He mura anō te whare o Hōhepa, he kakau witi hoki te whare o Eahu. Ka ngiha rātou i roto i a rātou a pau ake, kāhore hoki e morehu o te whare o Eahu. Nā Ihowa nei hoki te kupu, nā ka riro te maunga o Eahu i te hunga o te tonga, me ngā Pirihitini i te hunga o te manea Ka riro anō i a rātou ngā mara a Eparaima me ngā mara o Hamaria. Mō Pineamene hoki a Kireara. Nā, ko ngā whakarau o tēnei ope o ngā tama a Iharaira, ko ērā i roto i ngā Kanaani ka riro i a rātou tae noa ki Harepata. Ā, ko ngā whakarau o Hiruharama ko ērā i te Pārārā, ka riro i a rātou ngā pā o te tonga. A ka taea ake he kaiwhakaora ki Maunga Hiona hei whakawā mō te maunga o Eahou, a ka riro i a Ihowa te kingitanga.